Drykkur. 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 Íþróttir. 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 Gult. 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 Hlusta. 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 Öxl. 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 Þunnt. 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 Spyrja. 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 Fylgja. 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 Köttur. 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 Kaupa. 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 Drykkur. Drykkur. Íþróttir. Íþróttir. Gult. Gult. Hlusta. Hlusta. Öxl. Öxl. Þunnt. Þunnt. Spyrja. Spyrja. Fylgja. Fylgja. Köttur. Köttur. Kaupa. Kaupa. Draga. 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 Lesa. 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 Blautur. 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 Ást. Ást. Ást.
Ást. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Skólaframboð. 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 Tönn. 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 Baka. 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 Illa. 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 Hundur. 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 Draga. Draga. Lesa. Lesa. Blautur. Blautur. Ást. Ást. Líta út. Líta út. Skólaframboð. Skólaframboð. Tönn. Tönn. Baka. Baka. Illa. Illa. Hundur. Hundur. Synda. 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 Fótbolta. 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 Open. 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 Jakka. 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 Þumalfingur. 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 Tígristýr. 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 Grænmeti. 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 Gera. Gera.
Gera. Gera. Skilja. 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 Mála. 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 Synda. Synda. Fótbolta. Fótbolta. Opin. Opin. Jakka. Jakka. Þumalfingur. Þumalfingur. Tígristýr. Tígristýr. Græmmeti. Græmmeti. Gera. Gera. Skilja. Skilja. Mála. Mála. Stöðva. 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 Dýr. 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 Fjarverandi. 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 Strokleður. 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 Gott. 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 Þykkt. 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 Svangur. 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 Lögreglumaður. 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 Pils. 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 Blár. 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 Stöðva. Stöðva. Dýr. Dýr. Fjarverandi.
Fjarverandi. Strokleður. Strokleður. Gott. Gott. Þykkt. Þykkt. Svangur. Svangur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Pils. Pils. Blár. Blár. Læknir. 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 Kaldur. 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 Samloka. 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 Pinta. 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 Svínakjöt. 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 Tvöl. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Ljón. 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 Hlátur. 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 Á. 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 Læknir. Læknir. Kaldur. Kaldur. Samloka. Samloka. Pinta. Pinta. Svínakjöt. Svínakjöt. Tvöl. Tvöl. Aftur á bak. Aftur á bak. Ljón. Ljón. Hlátur. Hlátur. Á. Á.
Saltur. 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 Kvöldmatur. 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 Veit. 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 Halda. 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 Buxur. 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 Kvolpur. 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 Finna. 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 Lexia. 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 Veður. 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 Heimsækja. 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 Saltur. Saltur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Veit. Veit. Halda. Halda. Buxur. Buxur. Kvolpur. Kvolpur. Finna. Finna. Lexia. Lexia. Veður. Veður. Heimsækja. Heimsækja. Vinnur. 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 Hlaupa. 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 Takk. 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 Óhreint. Óhreint. Óhreint.
Óhreint. Klára. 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 Gamall. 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 Pennaveski. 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 Selja. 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 Klæðast. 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 Litur. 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 Vinnur. Vinnur. Hlaupa. Hlaupa. Takk. Takk. Óhreint. Óhreint. Klára. Klára. Gamall. Gamall. Pennaveski. Pennaveski. Selja. Selja. Klæðast. Klæðast. Litur. Litur. Íkring. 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 Velja. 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 Hamingjusöm. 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 Glóm. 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 Sykur. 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 Út. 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 Lítið. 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 Björn. Björn.
Björn. Björn. Flytja. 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 Drepa. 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 Ikring. Ikring. Välja. Välja. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Glóm. Glóm. Sykur. Sykur. Út. Út. Lítill. Lítill. Björn. Björn. Flytja. Flytja. Drepa. Drepa. Fein. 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 Reina. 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 Morgunmat. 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 Franka. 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 Foreldrar. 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 Tá. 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 Tannlæknir. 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 Lifa. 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 Brauð. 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 Auga. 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 Fein. Fein. Reina. Reina. Morgunmat.
Morgunmat. Frænka. Frænka. Foreldrar. Foreldrar. Tá. Tá. Tannlæknir. Tannlæknir. Lifa. Lifa. Brauð. Brauð. Auga. Auga. Ömmu. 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 Nú. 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 Höggva. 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 Borða. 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 Kvíld. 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 Fyrirgefðu. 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 Vilt. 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 Fíl. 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 Ita. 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 Kennslustofunni. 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 Ömmu. Ömmu. Nú. Nú. Höggva. Höggva. Borða. Borða. Kvíld. Kvíld. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Vilt. Vilt. Fíl. Fíl. Ita. Ita. Kennslustofunni. Kennslustofunni.
Fjólublátt. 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 Nautakjöt. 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 Tvo. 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 Tropa. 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 Von. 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 Móðir. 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 Skæri. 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 Í. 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 Minnisbók. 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 Pipar. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Nautakjöt. Nautakjöt. Tvo. Tvo. Trópa. Trópa. Von. Von. Móðir. Móðir. Skæri. Skæri. Í. Í. Minnisbók. Minnisbók. Pipar. Pipar. Látt. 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 Brjósti. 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 Mjög. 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 Klukka. Klukka. Klukka.
Klukka. Erfitt. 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 Njóta. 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 Teningar. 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 Nýf. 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 Brós. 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 Stól. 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 Lágt. Lágt. Brjósti. Brjósti. Mjög. Mjög. Klukka. Klukka. Erfitt. Erfitt. Njóta. Njóta. Teningar. Teningar. Hníf. Hníf. Brós. Brós. Stól. Stól. Þurrt. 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 Era. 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 Munni. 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 Ungfrú. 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 Mjólk. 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 Hæð. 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 Fara. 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 Vinna. Vinna.
Vinna. Vinna. Tilstaðar. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Þurrt. Þurrt. Eira. Eira. Munni. Munni. Ungfrú. Ungfrú. Mjólk. Mjólk. Hæð. Hæð. Fara. Fara. Vinna. Vinna. Tilstaðar. Tilstaðar. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Hádegismatur. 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 Sofa. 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 Kenna. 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 Fljótur. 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 Föt. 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 Kanína. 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 Þyrstur. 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 Yfir. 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 Badminton. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Hádegismatur. Hádegismatur. Sofa. Sofa. Kenna.
Kenna. Fljótur. Fljótur. Föt. Föt. Kanína. Kanína. Þyrstur. Þyrstur. Yfir. Yfir. Badminton. Badminton. Horfa á. Horfa á. Niður. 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 Slæmt. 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 Hattur. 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 Höfðingja. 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 Sett. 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 Sjá. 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 Hreint. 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 Rautt. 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 Sitja. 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 Falleg. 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 Niður. Niður. Slæmt. Slæmt. Hattur. Hattur. Höfðingja. Höfðingja. Sett. Sett. Sjá. Sjá. Hreint. Hreint. Rautt. Rautt. Sitja. Sitja. Falleg. Falleg.
Sokkar. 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 Fluga. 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 Efter. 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 Fylla. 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 Sonur. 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 Kennari. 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 Þörf. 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 Reiðhjól. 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 Einsog. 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 Maga. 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 Sokkar. Sokkar. Fluga. Fluga. Eftir. Eftir. Fylla. Fylla. Sonur. Sonur. Kennari. Kennari. Þörf. Þörf. Reiðhjól. Reiðhjól. Einsog. Einsog. Maga. Maga. Hestur. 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 Rannsók. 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 Hoppa. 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 Tala. Tala. Tala.
Tala. Hringur. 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 Grípa. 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 Stórt. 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 Fá. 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 Byrja. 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 Lof. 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 Hestur. Hestur. Rannsók. Rannsók. Hoppa. Hoppa. Tala. Tala. Hringur. Hringur. Grípa. Grípa. Stórt. Stórt. Fá. Fá. Byrja. Byrja. Lof. Lof. Olboa. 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 Via. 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 Klientur. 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 Langt. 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 Loka. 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 Elda. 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 Umferð. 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 Benda. Benda.
Benda. Benda. Ódýr. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Olboa. Olboa. Nýja. Nýja. Klíantur. Klíantur. Langt. Langt. Loka. Loka. Elda. Elda. Umferð. Umferð. Benda. Benda. Ódýr. Ódýr. Fara framhjá. Fara framhjá. Hittast. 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 Bitur. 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 Brjóta. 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 Kalt. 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 Gráta. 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 Sætur. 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 Grætt. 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 Líkami. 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 Deia. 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 Frábært. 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 Hittast. Hittast. Bitur. Bitur. Brjóta.
Brjóta. Kalt. Kalt. Gráta. Gráta. Sætur. Sætur. Grænn. Grænn. Líkami. Líkami. Deyja. Deyja. Frábært. Frábært. Snerta. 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 Bera. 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 Dóttir. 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 Hata. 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 Hönd. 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 Hrísgrjón. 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 Ein. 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 Bitte. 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 Gott. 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 Ríkur. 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 Snerta. Snerta. Bera. Bera. Dóttir. Dóttir. Hata. Hata. Hönd. Hönd. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ein. Ein. Bítu. Bítu. Gott. Gott. Ríkur. Ríkur.
Matur. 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 Nota. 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 Armor. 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 Leika. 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 Fingur. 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 Stígvél. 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 Refur. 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 Súr. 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 Bjóða. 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 Fjölskylda. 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 Matur. Matur. Nota. Nota. Armur. Armur. Leika. Leika. Fingur. Fingur. Stígvél. Stígvél. Refur. Refur. Súr. Súr. Bjóða. Bjóða. Fjölskylda. Fjölskylda. Blæs. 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 Para. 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 Mus. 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 Háls. Háls. Háls.
Háls. Veikur. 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 Fátækur. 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 Fótur. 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 Vaxa. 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 Rétt. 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 Lána. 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 Blæs. Blæs. Bara. Bara. Mús. Mús. Háls. Háls. Veikur. Veikur. Fátækur. Fátækur. Fótur. Fótur. Vaxa. Vaxa. Rétt. Rétt. Lána. Lána. Nef. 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 Grár. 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 Reiður. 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 Dýragarðinum. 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 Taka. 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 Steikja. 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 Höfrungur. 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 Fiskur. Fiskur.
Fiskur. Fiskur. Koma. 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 Athuga. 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 Nef. Nef. Grár. Grár. Reiður. Reiður. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Taka. Taka. Steikja. Steikja. Höfrungur. Höfrungur. Fiskur. Fiskur. Koma. Koma. Athuga. Athuga. Áhyggjur. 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 Kjúklingur. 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 Svartur. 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 Taska. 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 Krít. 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 Sterkur. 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 Borga. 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 Læra. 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 Draumur. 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 Finnst. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Kjúklingur. Kjúklingur. Svartur.
Svartur. Taska. Taska. Krít. Krít. Sterkur. Sterkur. Borga. Borga. Læra. Læra. Draumur. Draumur. Finnst. Finnst. Skirtu. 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 Hætt. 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 Sulta. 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 Hvenar? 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 Loki. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Standa. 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 Gafall. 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 Þans. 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 Dyrnar. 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 Skirtu. Skirtu. Hætt. Hætt. Sulta. Sulta. Hvenar. Hvenar. Loki. Loki. Skipta um. Skipta um. Standa. Standa. Gafall. Gafall. Þans. Þans. Dyrnar. Dyrnar.
Snúa. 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 Bók. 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 Bæði. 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 Tilfinning. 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 Fullur. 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 Sína. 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 Afsökun. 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 Nemandi. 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 Senda. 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 Aftur. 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 Snúa. Snúa. Bók. Bók. Bæði. Bæði. Tilfinning. Tilfinning. Fullur. Fullur. Sína. Sína. Afsökun. Afsökun. Nemandi. Nemandi. Senda. Senda. Aftur. Aftur. Falla. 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 Nammi. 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 Kýr. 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 Syngja. Syngja. Syngja.
Syngja. Blása. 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 Starf. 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 Stemma. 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 Ljótt. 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 Hringja. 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 Gefa. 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 Falla. Falla. Nammi. Nammi. Kýr. Kýr. Syngja. Syngja. Blása. Blása. Starf. Starf. Stemma. Stemma. Ljótt. Ljótt. Hringja. Hringja. Gefa. Gefa. Fiskur. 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 Breyting. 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 Bursta. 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 Önd. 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 Meir. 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 Plak. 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 Hægur. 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 Segðu. Segðu.
Sögðu. Sögðu. Faðir. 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 Örugt. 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 Fiskur. Fiskur. Breyting. Breyting. Bursta. Bursta. Önd. Önd. Möyr. Möyr. Plak. Plak. Hægur. Hægur. Sögðu. Sögðu. Faðir. Faðir. Örugt. Örugt. Hafa. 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 Skrifa. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hár. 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 Dapur. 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 Skrifborð. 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 Sjóða. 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 Lím. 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 Með. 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 Skýjað. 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 Hafa. Hafa. Skrifa. Skrifa. Á bak við.
Á bak við. Hár. Hár. Dapur. Dapur. Skrifborð. Skrifborð. Sjóða. Sjóða. Lím. Lím. Með. Með. Skýjað. Skýjað. Skera. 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 Segja. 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 Stóraðir. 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 Hugsa. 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 Keyra. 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 Geitur. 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 Póstur. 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 Auðvelt. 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 Brútt. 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 Ganga. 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 Skera. Skera. Segja. Segja. Stóraðir. Stóraðir. Hugsa. Hugsa. Keyra. Keyra. Geitur. Geitur. Póstur. Póstur. Auðvelt. Auðvelt. Brútt. Brútt. Ganga. Ganga.
Kartöflu. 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 Eldhús. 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 Froskur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Svaraðu. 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 Setja. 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 Vatn. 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 Hratt. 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 Skór. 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 Snákur. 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 Kartöflu. Kartöflu. Eldhús. Eldhús. Froskur. Froskur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Svaraðu. Svaraðu. Setja. Setja. Vatn. Vatn. Hratt. Hratt. Skór. Skór. Snákur. Snákur. Telja. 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 Stutt. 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 Hvar. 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 Ungur. Ungur. Ungur.
Ungur. Hjálp. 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 Teikna. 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 Frændi. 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 Dýrst. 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 Svín. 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 Andlit. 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 Telja. Telja. Stutt. Stutt. Hvar. Hvar. Ungur. Ungur. Hjálp. Hjálp. Teikna. Teikna. Frændi. Frændi. Dýrst. Dýrst. Svín. Svín. Andlit. Andlit.